Ia, toe faatalofa atu i le paia ma le mamalu o le tatou atunuu i lau maimoaga Samoa i lenei taeao i se faaopoopoga o le tatou polokalame, ia, o le maleifua mai. Ia, faatalofa atu ia i latou uma o lo o maua mai a tatou faasalalauga, e le gata i luga o le tatou TV, TV8, NUS TV, ia faapea le tatou Facebook page o le NUS Broadcast. Po o fea lava se tafa o le lalolagi o lo o e maua mai ai lenei faasalalauga, faatalofa atu, malo le soifua, malo le lagi e mama. I lenei taeao, o le taeao o le aso Tofi. Tofi. O le aso 2 o le masina o Tesema. Ia, faatalofa atu foi i lou soatau i lenei taeao, ia, le susuga ia Tuimaseve, ia, Felisi o lo o ma faatasi i lenei taeao tatou polokalame. Ia, malo le soifua. Soifua manuia, Tevaga. Ia, le matagofie le sulu o le la taeao lenei. Ia, manaia lou laei. Ah, tai. Tai. O le a le mea ua e laei ai i le tulaga lea e oo foi i lau ula lenei taeao, ua e saga aulelei ai? Faafetai. Faafetai na ou faapea au e te le aulelei, ae faafetai mo le faaeaea. Ia, mo le silafia Tui i lenei taeao, faafofoga le tatou atunuu, o le aso lenei o lea ua faamamaluina, o le aso tofi lava ia o le aso lanu Lanu moli. Ah, orange. O le aso. Oi, le la le foi le lanu moli. Ah, maua lau ula. Ah, maua lau ula. Ah. O le aso lenei ia o le o lo o faagasolo ai pe o le 10, 16 aso. Ah, 16 aso o le tee atu i sauaga i tamaitai ia ma fanau. Ah, o lo o faamamaluina le tatou Malo. Lea foi la e faamamalu e le tatou tagata faigaluega. O le aso tofi lava la ia, o le aso ia e laeiina ai le ofu moli. O le agaga o le faalauiloa, o le agaga o le lagolago, o le agaga i le tetee atu i sauaga i tamaitai, ia aemaise ia alo ma fanau. O le agaga taua lena o le o lou ofu lenei taeao. A o vaai foi, tele o tagata usu mai le taeao, ou taamilo ifo i tai, taamilo mai ou sau loa. Tele ia tagata faigaluega a le Malo, e le gata i le Malo, pisinisi, kamupani, tumaoti, o lo o latou laeiina le lanu moli i le aso. Ia, aua e 16 la aso. 16 aso. Ae uma le 16, pei lava o le vaiaso ama, e 16 la aso o le polokalame lea, ae 13 aso o le Kerisimasi lea e soo mai ai i tua atu. Aua ua oo foi le Kerisimasi sole. Ioe, o lea ua tatou i le vaitau o le Kerisimasi, vaitau o fiafiaga, ae e le o le fiafia foi lele fiafia e faavaeane le faafofoga a le atunuu mo le fiafia faavalevalea. Ioe. O le fiafia lea e manaomia, o le fiafia ia fai se suiga fou. Ia. Manatua foi, o le toe fanau mai o le pepe Kerisimasi, o le faamaufaailogaina lea o le afio mai o lo tatou Alii Faaola tatou te mafuta i le lalolagi lenei. I taimi ua tuanai, a lea tatou te faamanatu. O le taimi o fai mai ia nisi o talitonuga, taimi tatou te fefaamagaloai. Ioe, faamagalo ai le isi i le isi. O le taimi o le fiafia e tuufaatasia ai aiga. O le taimi e toe faalelei ai ni mea o lo o faaletonu. Ia tulaga uma lena, ia e pei ona i ai ia le vaitau o le Kerisimasi. Manaia tele le tulaga lena. E oo foi la i le mea lea ua i ai nei i le polokalame lea o le 16 aso lea, tuusao lava i le taimi o le Kerisimasi, le vaitaimi, vaitau lenei, vaitau o aso fiafia. Ona la, ia te au la ia, o le manaia, aua o lea ua tuu mai le tulaga lenei i le faamutaina o le sauaina o tina ma tamaitai, ae o le fanau mai o le pepe fou, o le faamanatuina o le, o le, o le soifua mai o le tatou Alii Faaola. Lea la e i ai le pese lea na ta talanoa ananafi, a i ai Iesu i se aiga, o se aiga fiafia. O vaai la le taua tele o le, o le tuuga o le polokalame lea i le tulaga lea i le fanau mai o le tatou Alii Faaola. Ese le taua. Ia o fuafuaga alualu mamao a le tatou Malo. Fuafuaga foi ua leva ona, e le faapea faatoa fai i le tausaga lenei. Manatua foi e vaai i luga o isi o upega o faamatalaga, upega tafailagi, Matagaluega o Tina ma Tamaitai. Ia o le vaega a le Faalapotopotoga foi lele o Malo Aufaatasi. Lea e i ai le mea i le polokalame lea e taua o le Spotlight Initiative. Ia o se polokalame matagofie, o se polokalame e faasoa ai manatu. Aua o le tulaga lava lea e tatou te talitonu, aua e leai lava se isi atoatoa, le matau mai a le atunuu. Aua e mafai ona faamasino taua a le atunuu. E mafai ona tilotilo le atunuu faamasino tatou leaga. Faapea mai, oi, e vaai i le vaega lea, vaai i le... Ae le o le taua, aua o le mea lena e ala ai ona tupu le tele o le vevesi. O le tatou matau leaga, ae tatou te le matau lelei. Pei la ona i ai le faamoemoe lea, ia, e ta te le faatonua pe ta te faia se tala e aoai ai le atunuu, leaga o le atunuu o le atunuu mamala. Ae pei o le tulaga lea e agai ai le faasoa i le taeao i le vaega lea, aua o lea ta te faamamaluina ia, pau lava le mea o le pipii o le tama, aua e iloa ai le ta lagolago. Maua sina lanu moni. Ioe. A o le tulaga i i, o le mafutaga vavalalata a le tama ma le tina i le tulaga o le i ai o le talitonu o le tasi i le tasi. O le le apoapo o faamatalaga. Aua o le isi lena mea e mafua ai le vevesi, o le apo o motugaafa foi, oi soli, se tama ioe, se tama le aga tama. Ioe, a o le mafutaga, pei o lea na ta talanoa ananafi, lea na ou matau atu i luga o le tatou polokalame i le aso ananafi i nisi o comments ia na aumai, le taua o le tala lea na ta faia ananafi, taua o le vaai ma le faaleleia o lou aiga. O lou lotoifale. Lou lotoifale. Aua e leai, e leai, se e leai lava se isi atoatoa. Aua e tatou foi e faamasino le tasi i le tasi, ae a vaai lava e oe lou oe aiga, ia, o tulaga lelei na. Ia pei o le vaega lena lea ua amata ai le ta talanoaga i le taeao. Ae o le tulaga foi i lenei taeao, o le faamanatuina o le 16 aso lenei, ia, a lea lava e tutupu ai faalavelave. Ou te le iloa pe na e maua se tala i le faalavelave lea na tupu i le aso ananafi. Ou te iloa Tui ta te le oo la i le tulaga lea, leaga o le faalavelave. A o fai atu o le tupu i le taimi o lea e faamanatu. O mea o tupu, ia, tatou te le iloa, taatia ia ia le tulaga e pei ona i ai, ia le faalavelave, ia, ae tatou te le iloa e lua lava itu o le, lua lava itu. Ae o le taimi lenei, e o le tulaga maaleale foi lele, ia, a ua tupu i le taimi o lea pe sao ai lau saunoaga, o lea e tupu i totonu o le 16 aso. O lea tatou te taumafai Pei o se tulaga faanoanoa lena. Ia ae tusa la o lea ua ta te i ai i le vaega lea o le sauaina o tina ma tamaitai. Pei foi ona ta talanoa i le aso ananafi. O le, ia, tailo ia te oe, a o au lava ia, a faapea nei o le, i le ta tilotilo i le mea, e ala ona mafua nei mea, o le pisa, o le, o le, o le tulaga foi lele o le vevesi. Vevesi, ae a tilotilo lelei, ia aua o le tulaga lelei lava o le faaaloalo o le isi i le isi. A e faalogo nei i se ulugalii foi lele, te faalogo atu e faaaloalo le le tama i le tina, e faaaloalo le tina i le tama, a. Tai pei foi la mea e faifai mea faatasi. Ia aua ko ituaiga mea foi lele e te vaai atu loa i, ia aua o le Aso Toonai lenei na tea nei, moa lau vao, a. Moa atu lau vao, te vaai atu, ua amata mai le salu mai le, ia, ua sau salu, ia, ia uma tope atu le vao. Ae ou fai atu, mai ke, mai ke, ke faauma. Ae ou vaai atu, ia ua vele le palaau, a. Ia alu Paulo e velevele mai, ae se vaai le tulaga mo le fealofani ma le, a, e leai se vevesi. O le galulue faatasi. Ioe, ioe. Faifai mea faatasi. Aua e le isi, aua o le isi mea nei, aua e le isi ituaiga mea foi lele, sole, a alu lava le tama pe alu le tina e fai galuega, sole, toe lava o le moe o le ofisa. Ioe. Ia o ai la le masalosalo? Sao lelei. A alu le 7 i le taeao, ae manava ma le 11 i le po, ae fai mai lava lana sauniga na i le Aso Gafua e tau. Tau lelei le aso. Ae seiloga o le pule o le kamupani. Ia, aua la, a faapea o le tulaga lea e usu e le i malamalama, sau o po. Lona uiga a vaai i totonu o le nuu i se aso, ke ua alu i se igu o le nuu faapena. Pei sa malaga le alii i le aso. Ae le E taua, a oo ma, aua o mea nei o galuega, ou te talitonu lava au ia, e leai lava se falefaigaluega e fai atu i se tagata faigaluega, sau ia e te faigaluega i le 7 e tau i le 11. Leaga manatua, e i ai Tulafono e i ai mo taimi faigaluega a tagata. E 8 lava au itula faigaluega i le aso. E lavea i totonu ma lau itula ai. Foi lea e fai sina taumafataga. Ae i ai foi le ituaiga faigaluega lena, sole, a usu i le taeao, sole, e toe a le oo mai i le fale. Ia, o le tulaga lena, lea la e faatali, tulaga foi lea tupu ai le vesi. Fiu si, si, si tina e faatali mai, a. A o le mea, a e iloa lava o lea e i ai se, se fiafia foi a le ofisa, po o se mea, vili. Fesootai. Ioe. Fesootai. Aso ia, aso ia. Se tau sue le la nai ni ke vili e le fale. Ioe. Aso ia. Se ka lau kanga, fai lau kanga, e, a, a, e, o, si, si ngā tamai omi, omi. Ia, vaai. O ke, le fai le tamai fiafia le matou ofisa ma li au ke. Faailoa. O ke vave aku. Logo ia. Fesootai. Koe ngā, ia faapea, ia ka whao, whao whalei, o ma vave mai. Te vai le fiafia, a. A e fai e se fulu, ia, tā loa se fulu, ia, ua tau e fale, a, ai loa le tā o le tolu faatoa e la. Ua koe ngā. Ai te roa, ai te roa tu i le isi mea mārie, faafofoga le atunuu o le tatou polokalame. E se le, manatua e vaai nei i isi mafutaga foi, a, e faaaoga le upu lea, honey. Ioe. Baby. Ioe. A, ia mai, sweetie. A, ia, honey. A, ke roa e, a, pe o le darling, darling. Ai, aua, le maimoa le atunuu, faaaoga upu na. Ua iloa i le vavalalata, e tusa pe ke lua le fale, a, ia e fale, darling. Aemaise ka ipuvai, a, po o le love, a, aemaise ka, a, a o le mea lea i kākou, sole, e pei, e pei a, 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 a darling atu ae fai mai, ua, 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 ae fai mai, honey, a, a lea ua ka fai atu, han, a lea fai mai, han. Ua le tulaga, vai, vai, a, a, a e love, love, se isi aso foi ngale, vai, vai, ua ika le figa, ia faasumalie, honey. Ai ka ku loa honey ae fai mai, o le a le mea ua e fai mai faapena ia te au, a, a lea ua fai atu ai, se kele ma vaavaai, e leai se faaigoaga faapena, honey, a. A o le taua lena o upu la, faaaoga, ia ma le isi tulaga, o le soli. Ioe. A, sau i le taeao, soli. Ioe. A, manava atu, ioe, manava atu, soli. A o le mea lea, se o lea e fai atu lau tala tatou tamaloloa. A, se i sau la le ofisa, a, lea la e omai ma le tina o le aiga i le faafofoga. Ou te iloa lau soisoi le mamalu o le atunuu. A, aua e maua tele ai le itupa lea o tatou le sekeli. Tusa e Nana lao mai le taavale i le fale, kope loa i ina ma le soli. Ia omai loa. Nana tu ai i luma o le ofisa foi lele a. E tu i luma o le ofisa o la ua i ai teneti o le ofisa a, ia tamaitai foi ma ma tagata e le na o tamaitai ma tama o le ofisa la ua feoai solo. Ua fiu se fafine e tu mai, tu mai le fofoga foi. Alofa mai, ia okay. Ua musu. Uso, ia tatou itupa. A, Se leai. Ma o le mea lenei o le mea lenei o le tamaitai, a, po o le tinā, e, e ese le, e ese foi o mo mea o emotions. A, ioe. La foi e fia fai mai, e fia sogi foi lele, faamanuia mai le aso i luma o tagata. A, ia a lenei ua tatao atu i se mea, ia, ae manava loa sau e piki. Fai mai la ku ma, la ku ma fai atu le faatau. Ia, fai atu le faatau, ua ke, ia ua sui le mea. Ia, ae a vaai la i le, a vaai la le, le tatou Samoa i ituaiga mea na, se ese lagona. A o le palagi la, e le faapena. Se leaga le, leaga le atunuu e ese le, e ese le auauivi o lenei atunuu. E matou le, e lelei nei mea o le, aua e te le iloa, pe te alu atu e lavea i lea aso, a la ua uma. E le pei la o le palagi. O lo ke whai mea ngā. Au sau au misi lau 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 songi se u se u kolu. Ke sau u. Ah, ia ngā. Ia, a ke vai aku mai ai. Ia tango pue ma le savili lea. Puna faku a. Ioe. Ke vai ia fiafia. E taua, taua vaega e pei ona talanoa i lenei taeao. Ia, tulaga foi o le faatauaina, ia, taua le mafutaga, taua le malamalama, taua le fesootai, e taua foi le feofoofoai, a, i tulaga e pei ona talatalanoa i lenei taeao. Ia, faamanatuina o le 16 aso o le tetee atu i sauaga i tamaitai, ia faapea alo ma fanau. O le po anapo lea na, o le afiafi ananafi lea na faataunuuina ai le faauuga lea a le Cisco. Oka, faatumulia le faauuga lea ananafi. Faatumulia, ioe. A o le manaia foi o le tulaga ua oo i ai le naunautaiga o le fanau. 106 le au faauuga ananafi. 106? Ioe. Leaga la na tuufaatasi le faauuga lea a le Cisco ma le vaega lea i tai a CEIT. O ia, CIT. E i ai le au vaega ia, e le ia nai tagata faigaluega. Tele la le aufaigaluega le vaega lena. CIT, a. Ia, faafiafiaina foi le mamalu o le atunuu. Ia, te vaai le sagisagi fiafia o nai matua a. Oka le tumu. E pei o le faauuga foi lele, oka ni ula, sorry. E vaai, o le isi lea pei o, a vaavaai atu i le omai a nai aiga a, mo le support, lagolago. A. O le suamalie o le taumafai. Ioe. Ioe. Ua faamalieina. A, aua e manatua le upu lea e fai i le tatou laumua, ua malie le papaigalagala, ua malie le faatolotologatala. A, ua malie atoatoa i lau faiva. A, i lou alofaiva i ou tiute ma fai, 12 masina o taumafai ia alo ma fanau. O ai se? A o matua. A, le matua sa tau saili le pili, sa tau vaai po o fea se mea e maua ai le pili, sa tau ausulusulu. Lea la ua vaai i le fua faaaliali o galuega, a, o la galuega ma le tina o le aiga. Lea la, lea na tali anapo le isi vaega. Le isi vaega, ioe. Aso 9 tali le isi vaega, aso 16 16 tali le isi. Aperila le tausaga fou, tali le isi, a, le isi vaega lea. Ia, mo le naunautaiga o nai matua ia aua o le olaga e fai i luma, a, ia aua ne i, aua o tala lea ta te faalogo ai, ia uma atu maua aua tou te ola faalolo, a, ia, o ta faamatalaga lava nei e fai, ia ona o le naunautaiga, maua se lumanai lelei, a, ia ave le fanau i le aoga. Ae a matau mai Tui ka polokalame mai le tele o masina ia talu ona amata mai le tatou polokalame lenei i luga o le TV. Atonu e faatigataliga foi i le mamalu o le atunuu, a, le tele na taumafai e leai lava se matua e ala ifo i le taeao faapea, Le Atua e, ia e foai ma lou vale. Ioe, ioe. Ia e auina atu lau tama e nofonofo i lalo o le tamaligi i aso atoa. Ia uma ifo le aso o saili lava sana teine i le aoga. E leai ma se matua, so o se matua lava e ala ifo i le taeao le tatalo leoleoa lea. Puipui le ola vaivai o si au tama. Faamanuia i le fanau aoga. Ioe. Faamanuia i le ola taumafai. Foai le atamai. Vaavaai i le manaia o upu o le tatalo. Lea la, a oo la i aso faapenei pei la na i ai le po anapo, o i ina la e tofo ai le suamalie o le ola tauivi. Ma le tali o talosaga. Tali o talosaga. Ia aua o le tala lena. Faafetai ua tali le Alii ma talosaga na avatu i lou taumafai. Ia, o anapo foi la, vaai foi la i ai i le tumu o faleaiga. Le faauiga lea. Ia, ke vaai la i le o atu, ke vaai atu i le ia pinati, faasolo atu i Sunrise. Ia ua fai mo mea o tina foi e mo le fiafia. E sao lau tala. A na ou sau anapo, ou sau e utu lau taavale i le, e utu lau taavale anapo, fai atu foi le faatau anapo. Ma le tau o le penisini. Ia, taatia la le vaega lena ia matau mai le atunuu. Ai, ou sau la i ina le pamu foi lena le Associate. Ola se tumu o siosi. Pizza. Pizza. Oh, iau. Ai, faatumulia luma. Fai o le tumu o le ituala lea i luma tonu o le exam lea, le i le fale pizza. A o le isi la itu le fale o le Seiga, faasolo mai tua agai i mea lea i le pamu penisini. I taavale la e paka ai i ina e faatali a latou pizza. Na, ona o taumafaiga lea na i ai le po le po, ae na i ai foi nisi o aoga sa i ai ia nai a latou laugatonu, ia po o nisi o vaega na faatonuina lafi. Ese le taua o vaega ia. Ia, le faafofoga a le tatou atunuu i lenei taeao. Ma te manava atu le po, o tau, o le tau tuli mai fafo kaka ma le McDonald. O le ua toso le pa foi lele o i taavale tonu. So le ala e kiu atu lava manao lava e o atu i totonu o le fai atu so, ia ua loka. So le ala e vaovao atu lava le taavale nei i totonu. Ia o le naunautaiga, tiga e leai se tupe, a lau faapea, ia, se ua tali se ai sana McDonald. O fea lea na vaai pinati po o sao. Tusa lenga e ui mai, e taamilo mai le uaki e vaai ai tulaga lea. O lo uso mai ngai fafo. Ae pei e le i alu i totonu. O ke sau i fafo. Oi, ke sau i fafo. Ai mai le kumu a. O aku sau sau ngai fafo. O ia le kele nga quarter pounder. E fai atu le koe, o le quarter pounder, se o le tulaga nga le lakapi faa-Amerika foi. Ua i taulia le fries anapo a, ae le le aisakulimi. Ioe, le mamalu o le tatou atunuu. Ia, o le faamoemoe lena na i ai ia le tatou vasega a le aufāuu, e le gata i le tatou polokalame o le Cisco, ia faapea polokalame le CIT o lo o faataunuuina i le tatou campus ia i Mulinuu, i le tatou Maritime Campus. Ia, o tulaga ia e matagofie faaiuga anapo, aua e tele o matua, 106 le vasega o le aufāuu, ia, ua faamaeaina taumafai foi i lenei tomai o le faacomputer, o le tomai taua. Ia, se taimi maimoa ai le mamalu o le tatou atunuu i luga o le tatou alaata nei o le NUS TV, ia, i tulaga foi na i ai ia lenei polokalame taua. Ia, ou te iloa le isi tulaga e, ia, tagai mai le tatou Iunivesite, i tulaga foi o lo o i ai ia tatou polokalame faagasolo. Ou te iloa o lea ua tele ina maea ia, ua maea atu o lea ua sauni faaiuga. O le tele foi o tatou polokalame ia, ia o lea e i ai le conference ia o le a faagasolo. Ia se taimi ona ta oo ai pe a maea mai le ta malologa. Lelei. Maea mai le ta malologa, ona ta oo lea i le tatou conference lea po o le fonotaga. Lea ua tapena i ai ia le tatou Faculty of Education. Ia e le gata i lea, ia o tapenapenaga ia mo le tausaga fou i le tulaga foi lea i aoaoga, i polokalame ia o le a auai mai ai ia tatou alo ma fanau. Ia ae fai se tatou malologa, ia toe taliu mai faalauiloa ia le tatou polokalame mo le fonotaga pei ona i ai ia le tatou saofaiga o aoaoga po o le Faculty of Education. Maliu ia sifaga maualuga lau susuga Lisaki, lau kala i keuga faakupu ma keuga faakamali'i, faaliu faafaoa i ai le susuga ia Faka, lau kaukala o lo o i ai, ua i ai Fuauli, ua i ai le apapalagi, ua i ai ma le ia ma le moaga, ia ua ma le palusami lea ua i ai, faafetai le keu, faafetai le faaaloalo. Omi omi te tonu lau o luau Vai le pepese nei mai mau Afifi malu o le tama Vai le lau ulu nei matalatala Le lau fai faapito i totonu Vai i masae pape o se pomo Vela mai loa o le tama Se faalaititi se nae au mama Tafia ai I se palusami te tafia ai I se palusami Talelava ai mea ai papalangi Na ole maua ai i le tino mai He tafia ai I se palusami te tafia ai I se palusami Ua tafiu e faatalitali Se palusami sei pau mai le langi Ia le la fai le kakolo. Lo matou tamae oi le langi. Ea. Mai lo usuga fa oi o le atua mo. Ioi. O le atu ona o nei vai tai. Mauku ka eseese e papala. Le masani ai o si o le masani. Sami se ki lava le lolola. Ato o le na o na tufo ia le na. Whaafe aku i le mea. Luau ulo pe luau pipi, e pule lava oe i lau sikaili. Luau mamoe e filemu, koko se siusiu nge ike i ua feu. E leai o se masalosalo, le palu sapi lava e iga i le kalo. O seki o le mea atoa, ua kaagulu foi ma le Samoa. Tafia ai, i se palu sami, se tafia ai, i se palu sami. Ua tafiu, e faatalitali, se palu sami se i pau mai le lagi. Ia pe fai le kakoloko. Ua ou toe ole atu i lou tama. Ioe. Si ou atunuu pele o Samoa. Ea. Wala mama mai o tangata. Ia mai la au ale au sai. Ia sa. Toe whaasino mai o le mea moni. Ka mea ai whaasamoa. Se mua tunu pa umiki na se sua wha. Ko mori i se talo tao ma se palu sami. Tafia ai, i se palu sami, te tafia ai, i se palu sami. Talelava, ai mea ai papalangi, na ole maua ai i le tino mai. He tafia ai, i se palu sami, te tafia ai, i se palu sami. Ua tafiu, e faatalitali, se palu sami se i pau mai le lagi. La fai le kakabe ai. Si mai se kalo kao se kile lele. Sapa mai, sapa mai. Mangi pe o se me. Ole makoa i se kia. O se ma se vai sa. Ia nga nga fa mato ma le masalo sa. Le palu sami le nei nua o sa. Ka fe. Lo ai so le lo ma fa. Au ka fe fe. O sa nei ma le mea. Si ai ka ko Samoa. Tafia ai, i se palu sami, te tafia ai, i se palu sami. Talelava, ai mea ai papalangi, na ole maua ai i le tino mai. He tafia ai, i se palu sami, te tafia ai, i se palu sami. Ua tafiu, e faatalitali, se palu sami se i pau mai le lagi. E toe faatalofa atu i le toe taliu mai o le tatou polokalame i lenei taeao, tatou maleifua mai ia faatalatalanoaga o le faalauiloa o nisi o polokalame ia o le a faatautaia i totonu o le tatou laumua nei o le NUS, ia po o le tatou laumua nei o le Papaigalagala Lau Iunivesite, le Iunivesite o tatou tagatanuu, le Iunivesite Aoao o Samoa. Ia, lea ua fai maua ma sui o lenei taeao, ia, tatou polokalame e pei ona masani ai. Ia, e toe faatalofa atu ia i latou uma afai na faatoa maua mai a tatou faasalalauga, malo le soifua, malo le lagi e mama. Talitonu Tui i lenei taeao, na le ua mapu foi i maota, a, mapu foi i laoa, ua mapu i fale, ia le mamalu o le tatou atunuu o lo o o lo o o lo o feagai, feagai ma le tapuaiga foi o tatou faiva ma tatou alofaiva i lenei aso, mai malu o tatou fale. A, la ua fai sina iputia a le tama ma le tina, ia, la ua talatalanoa, a, ua, ia o le taimi foi lenei, la ua fai atu le tina, se ua lava ia na mea, sau ia i totonu o le fale, ae le, ua la, ia ae le mafai lava, ia ioe, fai ma mapu, mapu i falepaolo, a, fai sina iputi taumafa i lenei taeao, ia, feagai ma gana faafetai i lo outou tapuaia o faiva o le tatou atunuu. Ae tui ta polokalame, pei ona fai atu i le taimi ua sola e le vavae foe o le polokalame. O le, e i ai a tatou polokalame ia o lo o faataunuuina i le taimi lenei, lea le agai atu agai ai. Pei la e i ai le tatou polokalame lea ua taua o le Vaka Pasefika Education Conference. VPEC. Ia, VPEC. O le polokalame, o le, o le, o le tulaga lea o lo o i ai ia, lea ou te tau vaai atu i le, o le Samoa VPEC 2021. Pe a faauma, a faaumi la le VPEC, o le Vaka Pasefika Education Conference. Lea la ou te tau matau atu o le, o le aso 13 i le aso 14. Lea la faatinoina ai tatou fonotaga lea po o le conference. I lona autu, po o le autu lea o lo o tuuina mai i luga o le tatou website, o le Reimagining Pacific Education Together for the New and Sustainable Normal. Okay. Alright, so e faalauiloa le vaega lea, o le, o le theme o le tatou Maka Pacific Education Conference 2021, o lo o faapea mai, Reimagining Pacific Education Together for the New and Sustainable Normal. Lona uiga matagofie lea, lea foi fonotaga po o lenei conference. Lona uiga, mo i latou uma la e fia auai i lenei fonotaga, e mafai ona faafesootai mai, silasila ane i luga o le tatou itulau, tatou NUS www.nus.edu.ws. O le tatou website lena o lo o i ai faamatalaga. Ae mo nisi faamatalaga ese mai tatou upega tafailagi, e mafai ona fesootai mai i le numera telefoni 2072 extension 330. Po o le imeli f.leatuao. Okay? f.leatuao at nus.edu.ws. A o le aso 13 i le aso 14 o Tesema, lua aso, lea o le a faataunuuina ai ia lenei fonotaga. Manaia. O se tulaga lelei. O le tilotilo foi la i ai i le fonotaga lea, e a foi lenei, e virtual, Ia. E talanoa i luga o upega tafailagi ma Faaaoga ai le tatou ona Zoom. o lea lava, ona o lea lava o lo o i ai pea le lockdown, ia po o le ua fia foi o mo faamai. E taua le lesitala, e taua le lesitala o lou suafa mo le faafofoga a le tatou atunuu i le conference lea po o le conference lea. Ina ia mafai ona e maua le ia le link, le Zoom link foi lele e te maimoa mai ai, po o fea lava le atunuu o le lalolagi o lo o i ai, e mafai ona e maimoa mai ai. Tele ia tele ia i latou o le a faia a latou folasaga. Folasaga lava ia e mamafa i le tulaga tau aoaoga, i le tulaga o lo o i ai le aafiaga o aoaoga ona o le faamai lenei o le Koviti. Ia, o lo o o lea o le a faalauiloa i se taimi o luma, ae asiasi ane, asiasi ane i luga o le tatou upega tafailagi o le www.nus.edu.ws mo nisi o faamatalaga e uiga i le tatou Vaka Pasefika Education Conference 2021. Manaia, pau lava lena tulaga, ia lesitala. Ia. Aua o le, e i ai foi le fonotaga lea na fai talu ai nei foi le tatou measina. Ia, na omai foi nai isi tagata, o lea na omai, ae fai mai, o le a le, o le a le password o le, o le, Ae fai atu le vaega ia le au IT, fai mai, seiloga lava e te resitala, faatoa mafai ona tatala le page lea mo oe. Ina ne i te i ua e fiu e, e sue, ia ae peitai, e te le i resitala. Ia, o le taua lena, e taua lou resitala ina ia mafai ai ia ona tuuina atu ia le password po o le link e mafai ai ona e auai i luga o tatou fonotaga lea, ia e faaaogaina ai le tatou Zoom. O lona uiga i tatou uma o lo o maimoa mai i luga o le tatou upega tafailagi, afai o tatou Facebook page, tatou NUS Broadcast, a faapea e te fia auai i le tatou koferenisi po o le tatou fonotaga lea, ia, mautinoa, asiasi ane i luga o le tatou upega tafailagi a le NUS ina ia mafai ona maua nisi o faamatalaga, aua e mafai foi ona resitala mai online, ina ia mafai ai ona auina atu ma tuuina atu faamatalaga atoatoa e uiga i le tatou koferenisi lea o le a faatautaia i le aso 13, 14 o le masina lenei o Tesema. Tusa la e uma loa le fonotaga le aso 13, 14, 15, 16 le isi faauuga. Ia, 17, tuua ma le NUS. Tusa la e oo atu i le aso 17, ua ta leai foi mai nei. Oh. Ioe, ioe, pei o tulaga na i, ae le faapea la malolo le auaunaga a le tatou TV. E faaauau pea, faaauau pea le auaunaga a le tatou TV, ia, aua le tautuaina o le tatou atunuu. Tele nisi o fuafuaga lelei mo le tatou TV i le agai agai i luma. O le mea foi lea, faafetaia ai foi le lavapapale o le tatou atunuu, tulaga e pei ona i ai a tatou polokalame e tuuina atu. Ia, e ui lava o le tatou TV o lea faatoa tau amatamata, ia o tatou foi, pei ona tatou fai loa le amataga, o tatou, tatou te le i faauu mai ma ni tatou faailoga i nei, ae o lea ua tatou taumafai e amatamea, ona o le tatou agaga o le tautua lava i le tatou Iunivesite. Ia e ala i so o se tofiga e totofi ai tatou, a tofi mai lava tatou le, pe i ai lou tomai pe leai lou tomai, ae leaga e i ai le upu Tusi Paia, e sili lava le usitai nai lo le gao o le mamoe poa. A le sau a koe pulou la. Ua lava le i le tusa o le tulaga foi lena, o lea la a agai i luga le tatou TV, ae o lea la tatou malolo i le ou te iloga pe te i ua leai se polokalame i le vaiaso mulimuli, i le pisi lea la a pisi ai i le faauuga mea. Ou te faafetai foi. Oh, faapea mai le atu, se tuaiga oo mai ua kiga maka i le aualii. Ia, ou te iloa e la e fiafia le atunuu e maimoa mai, e maimoa mai lou lau fofoga fiafia i lea taeao ma lea taeao. Ia, aua ou te iloa e mapo ia, aua tele lava o nai tagata foi e fetaui ai, e fetaui lava le avatu o le tatou polokalame ma le malolo foi ua asa le la. Ioe. Ia, o taimi la lenei lou malolo. Ia, aua e fetaui lava la le umi o le ta polokalame. Aua e tusa e uma ifo le ta polokalame, o la ua makamaka le TV i tagata la e makamaka le TV mo. Tusa la lea ua malolo ifo nei, ia la ua tomo atu si loomatua sa faapau lana koko i le taeao. Ia la ua uma fai le latou tipoti koko. Ia, o le o le o le tinā foi sa tapena uma le lapisi ma mea uma ina ua uma le tapenaga o le fanau i le aoga. Ia, a o le tatou tatou a foi nei, o se aiga, a, lea la sa alu i uta, a, tusa ka usu i uta se i fai le lafo o le mea lea, a, la la ua foi mai, a, e vaai atu se oi, sole, ua la, a, ae pau lava le tagata e sau e le afu, a, ae susu. E le afu ae susu. Uiga ka e lau ka musu. E alu atu lava le tamaloa i le taeao, sulu sapelu i luga, toe taoto loa faaauau, a. Ae na le te i mai loa ua laina, a. A o le tamaloa, oe, tilotilo atu pea i le maumauga a si aiga la e tu mai o, ai, seki, taamilomilo loa mai. O le sauga la i le lalo o taamu foi ma le susu mai ai, a. A o le maumauga o le isi toeaina lea na sau ai ma le meamata. A o lea ua fai mai, o le toaga la e pito faapea, o lea ua toe 3 foi vaiaso sau le tama. Ia, ia ua le talanoa, se tutusa ma talanoa mea ia o ave taavale laiti. Ua ta oo foi ua ta talanoa, sole. O le taavale, o le taavale o la e alu e tuli te seleni. Ae se i e oso atu le tonu ua, manaia lou sa. Ia, tali lou maka sao. E, o le taavale na ou vili atu ai i si ou tuafafine la i Niu Sila ou fai atu e, ma sina mea se i tosotoso ai ia. Ia, o si au lava mea toatino. Ai, ai se o ka fai atu e lai tama hoi. Ai lou sa, sole, te lo koe. Ia, le na fai. Sau koe toso sina. O lau, o lau tupe la lea na maua i lau faamavaega. Sau sau loa faatau ai le taavale lea. A ua tuli mai ma le galuega, i le tiai galuega. I le tiai galuega. A lea ua sau alu le taavale a le isi alo. E sike loa, leaga lava lenei mea o le ave taxi. O le afa nei, pei o le isi lea fai news. O le tele o mea, e muamua e iloa i ave taxi. Ai, e vage ave taxi ma mea nei o ave taavale i Matagaluega. E oo foi tatou ave taavale. Sole, e leai se mea e lilo i ave taavale ia. Sole, o tama ia ke fai atu o news, o mea na lililo, o mea le iloa, sole, e iloa uma e tama ia, sole. Ia, o mea o lea e tutupu. Ah, ne i matau mai le atunuu faapea o le ta fai tatala i lenei taeao. E le iloa, o lea foi e matau mai le atunuu, se o mea lea matou te vaai o mea e tutupu. Leai, e talitonu le tulaga lea. I mea, e ese lou fiafia i mea ia o taxi. Ia, ke oso atu loa le i totonu. Au, soifua manuia i lau. Koe pisi i lou taeao. Le, le pisi tele foi ia. Pau o le mea na ou alu atu e avatu lau pasese ua faamatala loa. Ke alu atu la a vaai la i ai mea la e fetauiga la ia ke sau foi lale faatafa le isi taavale. Ku sau ngā pi amata ai ona sau le news. Ia ka fai atu la ia le a alu alu ka fai atu ia pe foi le kau kau le lua toeaina. Ia ka fai atu la i e alu le po e e tais alu fai mai. Ia, e le pei matou o tama ia e tautuli turn in. A o ia e ku, ua fia moe, ua alu le po fai mai sa lava le turn in. Ioe, ia o mea lava lea e tutupu a le maimoa mai a le tatou atunuu. Ioe, o mea la e tatou te lavevea ai i aso uma. Ioe. Ae faafofoga le tatou atunuu, ia, pei o nai tala a tatou te talatalanoa ai i lenei taeao. Pau lava le mea fautuaga i nai, nai, nai tatou taxi, malo lava le tautuaina o si tatou atunuu. Pau lava le mea, tatou o le laumata fiafia. Ma vaai saogalemu. No overcharge. Ia, ma vaai, ma vaai saogalemu. Vaai saogalemu o le tatou atunuu i luga o aualatele. Ua oo foi le vaitau pisi. Oi, oi. Ia, aua e fai lau tala atu i le mea lea e i ai. Tusa e te alu atu i, ae alu i se, se, se function, po se event foi lele, te alu atu, ola mo le taavale. O lea la e te faapea, ai la ua matuai papa atu tuu i totonu, o totonu foi lale o, o, o fale, o, o le, ae te alu atu, sole, e toatele atu ia, e tele atu taavale i tagata na tofu lava le tagata, a te vaai atu i isi tagata foi ia, e tasi le fale e omai ai, sole, o la e omai uma lava, fa tagata, fa taavale. Ia i lenei vaitau, i lenei vaitau i le tulaga e pei ona i ai, ia ae tautuana le saogalemu i luga o aualatele. Lenei vaitau, lenei vaitau o aso fiafia. I le polokalame lenei taeao, faatalofa. Faatalofa i le mamalu o le tatou atunuu faatoa maua mai a tatou faasalalauga. Faatalofa i le tatou education sector. Ia, le Afioga i le Tamaitai Pule Sili, Matagaluega o Aoga, Afioga ia Afamasaga Karoline, ia ma lou auvaa, ia ma le aufaigaluega atoa, ia malo le galulue i lenei taeao. Faatalofa foi ia i le Afioga i le Tamaitai Pule, ia o le tatou Faalapotopotoga o Tusipasi Tau Oloa a Samoa, ia le Afioga ia Lealiifano Esther Manila Silipa, ia ma lona auvaa, ia ma le mamalu o le aufaigaluega, malo le galulue i lenei taeao. Ia le tatou Iunivesite, le Afioga i le Pule Sili, ia Sui Pule Sili ma le mamalu o le Pulega a le Aiga Faiaoga, laumua e tolu, tatou laumua nei i Papaigalagala, tatou laumua i Mulinuu, faapea le tatou laumua ia i Motootua, le aoga faafomai. Ia malo le galulue i lenei taeao, fai se malu taeao. Fai se malu taeao, faagasolo ai, aua o le tele lava o vaega lea na i ai le, ou te iloa lenei aso, ia aua o taeao le tatou VC Award, taeao le tatou Vice Chancellor Award Night. Ou te iloa le tele o le aso lenei, ailoga e i ai ni fonotaga e fai a faiaoga o le tatou laumua nei. Na o aogasiva mea. O aogasiva. Ae te iloa la oe le tulaga foi lea la i ai. Vaai foi la i ai i taeao a. Te piu vaai se po foi. O le isi mea, o lea e vevesi i mea ia. A, suega la le ofu. Ofu. O uso. Taeao, kuia la tatou alii. A, tatou alii. Taeao, tatou vaai. Ia, ua la o le, o le a foi le fashion show lea na fai muamua. Fashion show lea. Tomorrow, fashion show. La savavali mai foi ia tamaitai ma o latou ofu ilaila. Feilafi. O MC kai. O le taimi e kofu mai i totonu lea. Angelina Jolie! I video aku. Ia aua e fai le red carpet, fai le kapeka mumu. Ae ke iloa le, ke iloa le isi vaega e pei, a, aua ou te le o totonu o le Komiti, a, ae faapea foi la o la e totonu o le Komiti, a, fai po ino, ino, ia foi introduction, a, taimi e te tu faitotoa foi na le tagata lea e tu faitotoa foi na le ma lou tootoo foi na, a, ua ata i aso ia, na tuitui a le tootoo, a, ia valaau le igoa. Felisi Joseph! Ah, ia, e sao le le faiga. Ia e matagofie le tapenaga. Te iloa, ia, tapenaga a le tatou komiti, ia, o le Vice Chancellor ua, ia, le aso a taeao. Ae pei o le aso a nei, o le aso aogasiva. Aogasiva, ma le suega o le ofu. Ma le suega o le ofu. Aua le aso a taeao. Ia, aua o lea e tatala le avanoa, ia, mo i latou uma e fia faatau a latou tickets. $30 ia mo i latou ia e fia auai i lenei faamoemoe i le aso a taeao. Aso vaega talatalanoa i ananafi, talatalanoa ananafi ia i latou foi e sa leai se seleni foi e alu e lunch. A lea la ua alu atu le failautusi, lea la ua alu atu le failautusi foi lele, ia pe atu foi tamaitai o le ofisa. Lea na ave le tala fautuaga ananafi, aua e te lua o toalua, o toatolu pe toafa. Aua e aua ai ne i tupu le vevesi. Vevesi. Ia. Afai la e o oe, a faapea la o lea la ua alu oe e te lunch, a lea ua valaau mai la si tamaitai o le ofisa. Aua e ui i sou agaga mama, e ui i sou agaga i leai ma se mea o a, ae leaga o le fili ma le tiapolo, e ese tele, e ese, e ese foi ona ia uiga, faaalia. O lona uiga, afai o lea la e tapena le lunch, aua ou te iloa a, ia, e le isi vaega na uma ana po, na uma ana po le pei. Maea ana po le pei lea na i ai. Lea la la amata ona tilotilo foi lele faapea, faalogologo lava po o ai se isi e Sina keke puaa ka mai a vaai la le fiafia a. A o le tulaga lena, fai se isi e te lua e te lua o foi lele aua o le sole e o le mea lea a ka alu atu a ka alu foi la na o ka ika a o ka alu foi lele ka alu atu o ka o ka aiga o ka ika foi lele a lafo o kau ia ka ika a fai mai si vaai a fai lele E sao oe le mea e le malie ia o tagata o le tatou atunuu. A ka alu toatasi la te ai toatasi, ae fai mai o le ai u. Ai u. Fai mai ai faaloloto, alu toatasi. Ae ia ka alu foi la ma, ma se isi a o se tamaitai, ua fai mai, si ua e fai se menti a le toalua, se fai mafaufau. A ka o a o toatolu foi la, a lau fai mai, e ia ka o le aualii e alu. Ia ua le, ua a o toatolu loa la, fai mai, si ua la e kaka la fai le lomu. Se fai e, se fai e me. E le kaka le ina ina. Ioe, ua ka le iloa la po o le a le mea a fai. A alu toatasi fai mai o le aiu, a o toalua, a, a o toalua fai mai o, ma se tamaitai fai mai e i le mea la e, a, ae a o toatolu foi fai mai, sua la e sau le lou na fa, se fai e. Ka uma na saini le lou. E sili ai la, le fai o le ituaiga ai foi lele vaeane le faafofoga a le atunuu. A, a maua la ka meaai, o le loka o le potu ae ai Pau lava le mea faalogologo le magogi mea o le meaai. Sole, e ka le ai kogu. E fai lau tala e aso matou aoga. A, e aso matou aoga nofo foi le fale i le tou, a, i hostel le aoga. O le mea lea na te alu atu lea sasala ma le pisupo i luga o le potu, e fiu e kuikui le potu. E oo lava i sina pao, sina lamu a. Ia, mo mea o aga faatama aoga. Ia, o nei aso, sorry, a ka vaai atu vaai mai le McDonald ta te aka Ioe. Ai McDonald. E o le mea la lena, o au, e tele ina taimi o i pinaki kala mai. E ka te sau kope la ka kale inga ia pinaki. I pinaki le sa fa au McDonald. Ia. Ka te sau la kope ua kale mamoe la pinaki sa ia Ua ko se ko se ke sau na ke sau ke faafu ai. Sa o le le ia. Ia ka E sau. uma fai la ka kale. E uma fai la ka kale. Sorry. Ah, sorry. Ma ko yo ka pala pala ko ufu. Ah, le me vela. A taimi la ua tu le McDonald i o le mea lena ua i ai, ka le uma ona ai o lata kaleiga, o ka kolosi mai lea o le isi pito, sa tutu i luma o le McDonald foi lele aua ua savili, a, sa loa tutu i luma ka pasi foi lea, hole! Kalo mai, kalo mai, a, faapea ai na ka ai i le McDonald, a, e tutu lava lea toe lata nifo foi lele faapea, a, faapea ma sa ai i le McDonald. Ae le iloa, o lea e faatali le taimi e tea ai taavale, ae se i kolosi alu e inu le paipa a le NPF. O au na uma loa lau year 10, uma loa lau year 10, ae ou faigaluega loa part time, ou part time mai lava i le taimi lena, saili lou pili i le McDonald, i le McDonald. Ia o fesootaiga foi ia va faamatua ia, ia ma le foi sa vaaia ia, ia si tatou tama ua fai i lagi le folauga ia Jokai. Ia, ou faigaluega la i ina, i luma la i luma o le uiga le vai lapisi, a, le kilini, a, ia taimi na o Taimi lena e le i leva ona amata le McDonald i le taimi lena. That was 98. Po o le 98. Ia taimi la o ofu ai vae umi, o le fusiua, o le pulou, sole, i toniga na amata ai le McDonald i lena taimi o faigaluega. Tusa la o le mea lea e fai lau tala, e faigaluega le McDonald, ae ai apiaki. O matou mea la e fai aso ia, uai, se te vaai a, e tama super size foi na le ipu foi na le McDonald a, ki mai a le tama. Tusa la e uu ma le ipu na e te sau e pinaki. Na la e faapea tagata, o la e tumu le Coke. Ae le iloa, o la e tumu mai le ice water. E aumai le ipu, e aumai le ipu McDonald, tumu le ice water, ae ai i pinaki. I lena taimi le, fai le taumafaiga o le olaga. I lenei la taimi, se pe ua, pe ua, pe a, pe a, a ka alu la le taimi nei e fai, pe e ka te ai McDonald, pe ua ka, pe ua me'i la ka ai foi nani, ua ka manumanu le tupe. Ia a o, o aluga o le soifuaga, i le ola taumafai lava ia o so o se tagata. Ae pei o le mea lena e fai atu ai, tatou nei, tatou ia, o le a le mea ua maua, o le mea lena. A o le fautuaga lava ia i le aso lenei, afai e te alu i le taumafataga, ia, fai sau taumafataga, ia, fautuaga a le polokalame, sina meaai paleni, sina meaai paleni, faapaleni lelei ai. Ia afai lava ua le gafatia, ua na o le $3 lava le mea na i lau taga, ia, e leai se afaina, leai se afaina, fai se falaoa, falaoa e amata ai. E i ai aso ia ou faigaluega ai i le isi i taimi matou ofisa, i mea foi sa i ai. Te vaai i ai, e oo loa le auli i le taimi na o ai piga, e sao, So kālā se faalava ai la kale, aua e $2 lima le kale. $2 lima le kale. So, se faalava ai la kale. Ao ao solo. Ao iai la le le makou le makou failau le makou makou fai le makou accountant sai. Sorry. O le a sao sao ko le kale. So la ko fai aku. Sorry. Ai mai o o mea ia talo ki. Oh. Ka ma le fasipovi, fasipuaa, sorry. Oh, se mea ai. Ha peso. Ka fai atu ngā le faasisila i le isi au vaega. Ia o le au ko alu ka. Tolu. Ua saungina le palagi le o sau siaki ia ia e oki ka me. Le le vanga sa fai palagi ia ko me palagi. Au mai palagi. Au mai palagi palagi. Ko la le maka le palagi. O sa ua maua le ova. E vai, lelei lava la ka ai la ka $2 a. A ua ke kago fua i E te le, e te le oti, a, vaeane le faafofoga a le atunuu, e le inu vai paipa i le aso atoa. A le alu foi ua leai se meaai fai mai. Leai e le agipogi matou nei. Alu loa le agipogi, alu loa le agipogi. Faapena le faiga o le mea. Ia ae i le fautuaga a le tatou polokalame nei aso vaai lou saogalemu, ia a maua se taumafataga i lenei aso, ia faamalosi tino, ia faifailemu, aua le vavea, a ia tau ina saogalemu ma manuia fuafuaga uma o lenei aso tofi. Ia, taunuu mai le siui o le tatou polokalame i lenei aso, ia, mamalu o le tatou atunuu faafofoga mai, nisi o motugaafa ua talatalanoa ai lau polokalame, ia ae na o sina toe faamanatu. Sina toe faamanatu, ia, polokalame uma mo nisi o faamatalaga e uiga i le tatou laumua i Salelologa. A, le tatou laumua i Salelologa, faafesootai ifo le susuga ia Mulipola Lafaele i luga o le tatou floor lona lua. A, second floor o le maketi, na ua i ai le tatou ofisa i ina. Ia, fesootai, o le tatou ofisa tutotonu i luga i ina le maketi, ese mai faiaoga, e i le va o le ofisa o le Matagaluega o Punaoa, Siosiomaga, Faalenatura, o le MNRE, ma le Samoa Housing Corporation. O le va la lena, ia o lo o i ai le tatou ofisa tutotonu, a o le ogatotonu o le maketi, na e i ai tatou faleaoga. E ina manino ma maioio vaega na i le faafofoga a le tatou nuu. Nisi o faamatalaga e uiga aua o lea ua tatou agai atu i le tausaga fou, nisi o faamatalaga faafesootai le susuga ia Mulipola. Ou te iloa le susuga ia Mulipola e ina malaga mai nei, a, pe te ua malaga mai taeao, ia o le tapenaga o le tatou faamoemoe, faamoemoe lea o le VC Award. Ia manuia le malaga mai Mulipola, ia tatou feiloai i se taimi i luma ae mo le faafofoga a le tatou motu tele i Salafai, mo nisi o faamatalaga faafesootai ia le vaega lena ia po o le susuga ia Mulipola, tatou ofisa i Salelologa. Tele nisi o fanau ma matua o lo o fesiligia po o le a le aso e tatalaina ai a tatou ofu faauu mo i latou ia o le a faauu i le tausaga faavae. Ia mo le silafia, ia e faailoa atu lava le vaega lena i luga o le tatou Facebook page a le NUS faapea le tatou NUS website www.nus.edu.ws mo le silafia e le tatou atunuu. Ia siaki ifo vaega lena, ia o le a faalauiloa ai, ia o le a faalauiloa foi i luga o le tatou TV ia le taimi e faailoa mai ai ia ua tatala aloaia ia le faatauina o tatou ofu, ofu faauu mo le faauuga i le aso 9 o le tausaga faavae. O nisi faamatalaga ma nisi vaega e fia malamalama ai, faafesootai mai ia le tatou ofisa tutotonu ia le telefoni 20072 pe asiasi i luga o le tatou upega tafailagi lea ua maea ona tau atu o le nus.edu.ws. Tatou koferenisi o le Vaka Pasefika Education Conference faataunuuina i le aso 13 ma le aso 14 o le masina nei o Tesema 2021. Ia, a manaomia lou resitala, ia e te resitala agai i luga o le tatou luga o le tatou website, NUS website, na o lo o i le vaega e te resitala ai. Ae mo nisi faamatalaga, faafesootai ia le telefoni 20072 extension 330. Na, ia po o le imeli o le f leatuao @nus.edu.ws mo nisi faamatalaga e uiga i le tatou koferenisi o le Vaka Pasefika Conference. Ia, nisi o vaega o lenei aso, ia, e avea ai lou leo e fai ma fofoga o le polokalame i lenei taeao, ia le ma feagai ma le susuga a Tui i lenei taeao. Ia, Tui e leai se isi vaega e te fia saunoa i ai? Leai. Ae le i faauiina le ta polokalame. Leai, pau lava o lea, faamanuia tele le Atua i tiute, feau ma galuega o lenei aso. Ia, na, manuia tele faiva Samoa i lenei aso, i outou tiute ma outou faiva. Matua tausi, matua o lo o tapuai mai malu o fale, a outou tapuaiga, manuia tele lenei aso, manuia fuafuaga, vaai le la, vaai le la mapu ane i fale, ia, malosi le la, ia e le o toe tutusa foi le malosi, ia, se i paolo foi, ia o toe faatino lea o galuega e pei ona masani ai. Ia, le aiga Sa Levi, a o Faalupega, ia o faafeagaiga i so o se alaalafaga, o lo o faafalelemalu, ia ona o le talaiina o le finagalo o le Atua. Ia, faamanuia le polokalame i lenei aso i outou faiva, faafetai foi tatalo, ia aua faiva o le tatou University nei. Ia manuia galuega, ia i so o se tafa o le tatou atunuu nei o lo o maua lenei faasalalauga i luga o le tatou TV. Manuia tele galuega o lenei aso. Mamalu o le tatou atunuu i atunuu mamao, luga o le tatou Facebook page o le NUS Broadcast. Ia, manuia tele outou faiva i lenei aso. E i ai le talitonuga, ia nisi o outou, ia lena faatoa malamalama. O nisi o outou o lena ua amata ona feagai ma le pogisa, ia o le tauafiafi. Ia o nisi foi o lea ua tau aoauli e tutusa ma matou, ia manuia tele outou faiva i lenei aso, manuia foi feagai ai ma na atunuu, puipui e le Atua outou, ia tusa ai ma faamai o lo o feagai ai. Se upu ua sala o paopapa mai ia te au nei, ia ma tui i lenei taeao le polokalame i le tatou maleifua mai, ia faamagalo auauna faatauvaa. Tatou toe feiloai i le aso a taeao i le tatou polokalame pei ona masani ai, Tofa Soifua.